Thaij na. Thaij li pom na. Hoob Vaj Noj. Thaij cov nyuam Hoob Vaj Noj no. Hnub no peb tsis ua movie os, lawv tuaj ua nqaij noj. Tej nas nyob nrad. Yog Txhob Xim tus poj niam thib ob tus no na. Kuv tus niam yau hnub no tuaj hu pliag, no hu pliag. Poj niam tshiab tus no yog tus thib ob ntag. Yuav tus ib tsis txaus yuav kiag tus ob na. Hnub no tuaj ua plig rau yawg kwv thiab yawg niam ntxawm, yawg kwv yuav poj niam los. Yuav poj niam deb heev na. Tab tom tsuav nqaij ua lwm xwb. Thaij, tab tom tuav qij tus no hluas nkauj. Pab no yog nkauj laug na, nej twb txaus siab no tham tau poj niam los hais tau. Pab no nkauj laug nyuam qhuav muaj 12 xyoos xwb. 15 xyoo tiam sis ob zaug. Pab no nkauj laug 12 xyoos, nkauj li cas tsis tas toob kas lub hnab. Tuaj peb noj nqaij. Hnab no ntim dhau li. Nej txhob tham heev na. Kev tham kev ua ne. Nyiam cov hluas nkauj no tuaj yuav tau nyob peb zos muaj tib co no thiab na. Koj niam kab thues. No lawm muaj ib tug txiv neej kab thues nyob no, nej twb txaus siab los thaij koj.